Club Junta, building better Africa. DC mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Amene sindimagwedezeka, amene olonditatukwanidwa siningadandaule chifukwa iyi ndi ntchito imene ndimagwira mofuna kuthandiza amalawi amene tikunena pano ambiri mwa iwo sanadye, ambiri mwa iwo alibe ma basic needs, ambiri mwa iwo akuchita struggle ndi moyo. Ndipo nthawi yokuti ndizikamuyankha munthu wina amene amakhala ndi nthawi yake osakhala kuti ndamutuma ndine koma ndikumamvera ma audio yanga ndi ati ndikumayankha ma audio, zimangoonesa kuti munthu uyo ndiwopepera kwambiri. Chifukwa ine amalawi ndimapanga ma audio yanga osakhala motumidwa, ndipo ma airtime kapena bando imene ndimaononga ndi yanga, ndipo palibe amene amandituma. Ndi uchisiru weniweni kuti munthu wina akazuke uko basi akamvere audio yanga ndi azikandiyankha ineyo. Ndafuna ndinene ichi in the first place kunena kuti ine sindine wa chipani china chilichonse, ine sine wa DPP, ine sine wa UTM, ine sine wa Ford, ine sine wa MCP, ine sine wa UDF. Ine nimangolangiza ndipo zili ndi ainyake ya chipaniwo kumva malangizo amene ine ndikunena ngati DC, amene ma supporters yawo onso ambiri akufuna kuti zichitike. Ndiye pali manjanjawidi ena makape ena amene amafuna azitamika pamaso pa akuluakulu a chipani, ndikumanena ma statement ofuna kuti aziyatama. Ine sindiri choncho. Pali munthu wina akhawaswa zochita ati ndinzache agwirizana kumayankha ma audio wanga. Peza nizochita ndipo mupeze njira yanu, platform yanu yokuti muzijambulira ma audio. Chifukwa zikuoneka kuti mulibe nzeru, mukanakhala ndi nzeru bweze pano mukumakhala monga amene ine ndimakhalira, ndikupanga script yanga, ndikujambula audio, ndipo ma audio wanga anthu ambiri amakondwera nawo kwambiri. Vuto la anthu azipani komanso ma supporters ena ndi anthu opepera kwambiri chifukwa amafuna azingomva zabwino zokhazokha. Whether you like it or not, ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo, kuzuzula komanso kulangiza. Zili ndi iweyo khandiwe wa DPP utenge zimene chifukwa chilungamo nchonena kuti DPP idatuluka mboma, ndipo for it kuti ibwerereso mboma ikuyenera kuti ipange chofunikiracho, the needful, asatire kapena aunike. Munthu wanzeru ukaona kuti business yakulephereka umapita ku drawing board ndikukaona zimene zinakupangisa kuti ulephere business iyo. Ndi chimozimozi iso inu anthu andale makamaka inu achipani cha DPP chimene anthu anu atuluka ndikumandizuzula ine kuti ineyo ndikukunyoza chipani cha DPP ndi sogoleri. Kwa amene wamvera audio yanga ya mmamawa, ine sinanyoze chipani cha DPP ndi msogoleri wache, koma ndachilangiza kuti chikamalowaso mboma anthu atati achifuna chikasinthe mfundo zake zina ndi zina, because those are the reasons zimene anthu ena anaganiza zowachosera DPP yo. Ndiye wina wacho wakhuta deya ache uko bakhaya wapasidwa ndalama khaya watumidwa azikanena kuti ati ine ndine countryman ndiye ndikufuna ndimuyankhe Boni Kalindo. I don't belong to DPP, my brother, I belong to Malawians. Zili ndira inyaka DPP yokuti amvere malangizo wanga kapena I don't care. Malawi munomu muli mavuto ochuluka, and we need as activists tiachite address mavuto amenewa. That's what Malawi akufuna. Ndipo mukawa uzi amene mukwatumikira kunena kuti Malawi akufuna kunena kuti whether they like it or not, pakhale mgwirizano wapadera wazipani zonse, ndipo amusankhe munthu amene ati akayimirire kumeneko osayang'anira chipani chake koma amene ati awombose ziko linolo. Izozo ndi zimene ine ndinganene uthenga ochokera kwa Malawi amene amakonda ziko lawo. Uthenga usu kuchokera kwa anthu a DPP, su kuchokera kwa anthu a UDF, su kuchokera kwa a UTM, a Ford. Uthenga ukuchokera kwa Malawi amene atopa ndi mavuto amene akuchitika muno Malawi.
zaziwika sopano kunena kuti ziko la MCP ndikunena kuti ziko chifukwa IMCP amatenga Malawi ino ngati ndi ziko lawo, ena onse ndi zisilu. Akufuna amange Tamia Ja, msikana amene wazuzula makra chifukwa chogula machini, amene mtengo wake ndi 2.8 billion kandi 3 billion. Ati ncholinga kuti azichita record kapena monitor anthu amene akukamba boza muno Malawi. Mufulu wache nsikana iwalongosola kuti amakra akufuna agule, osakhala kuti agula, koma iyeyo akusatira ripoti tachoka ku South Africa ku TV station ina imene yaulula khalidwe wokuba, khalidwe wa uchisiru wa makra amene agula machini a 3 billion ndalama za Malawi taxpayer, 3 billion taxpayers money, kunena kuti kwa iwowo kapena kwa iyeyo Tamiayo sakuonapo justification kapena nzeru kuti anthu akagule machini a 3 billion amidest challenges zimene a Malawi akukumana nazo. Ndiye kunena zimene zozo kuno ku Malawi akuti ndi crime, akuti ndi chimo. Choncho Tamia Jayo waitanidwa ku khoti mawa. Ndiye nafuna ndinene ichi a Malawi kunena kuti ineyo ndikufuna ndikumemezeni nonse kuti tiyeni tonse ku khoti mawa 9 o'clock ndi pamene mulandu uti ukayambe wa Tamia Jayo. Ndipo ineso tunaneso ndikunena sotu zomwezo kunena kuti ndi uchisiru weniweni amakra kukagula machini amene wawa amene so anabwera kale muziko muno anakalandiraso okha ku Kamuzu International Airport. Sombana chimene akubisapo ndi chani? Kodi munthu kuzuzula nchitidwe umene ndi oyipa ononga ndalama wakatangale zinthu zake zogulira zokuti aziachita control anthu kapena monitor anthu muziko la democracy. Nzeru palibepo tu. Ndiye ngati imeneyo ili yomangana ineso tima ndikubwera ku khoti konkoso nanunso mukanangolemba soka warranty kena kokuta nayeso boni kalindo wanenaso zokuti ife amakala tagula machini ati kumanena kuti akusatira section 4 ya ujeni act ya makra imatipasa ife mphamvu kupanga zinthu zathu. Ndi chibwana cheni anthu ambiri amati akakhala pa mipando amayiwalira kumene achokera. Ndiye ena tinati tizikusanthurani kumene inuyo mwachokera ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndipo mmaudindo mwakhaliramo chisomo cha Mulungu, mwina Mulungu anakuyikani kuti mukathandize anthu. Koma ambiri mmati mukafika pa udindo mmazitenga inu ngati ni madolo kwambiri, mmazitenga ngati ziko lindirano. Ndiye ine ndikunena kuti Tamia Ja sana lakwe, ndipo nsikana usadandaule china chilichonse, palibe chimene walakwa iweyo wangolankhula maganizo ako muziko la democracy. Ndipo palibe zoopsezana. Ine ngati president wa anthu osauka boni kalindo mawa ndili ku khoti kukapereka support kwa Tamia Ja. Inunso ndikupempheni a Malawi kwina kulikonse kumene muli, tiyeni tikhutukire ku khoti ya kuweri ya free ku Lilongwe tikapereke support chifukwa ziko linolo anthu awawa alitola kwambiri, akutenga ngati ziko lindira amawo, akutenga ngati a Malawi ndi zisilu. Malawi kuti aziyang'ana mavuto amene alipo muno Malawi, mankhwala mulibemo muzipatala, 3 billion ikoza kujesa ziko lonse lino ni mankhwala. Chimanga kuno kulibe anthu akufa. Ziko lino likoza kugula chimanga cha 3 billion anthu ndikutopa nacho. Tikunena panopa misewu yathu ndiyonongeka. Ndiye mukamanena kuti mfuna mugule machini anthu akakuzuzulani muziopseza. Palibe zoopsezana ameneyo ndikatangale. Kodi tu Malawi muno tikamanena kuti mukuchitika zinthu zoopsa abale, tapita ndi ku NSO kuzomba, National Statistical Office, mukaone katangale akupangidwa kumeneko. Kuli research ina yake imene imachoda kuti NACA, imene iyi ndi agriculture. Kafukufuku amene yamapangika kuzera ku NSO, makafukufuku ambiri, National Statistical Office. Kuli programu yochita haya magali moto okwanira 153 kwa 6 months, koma kwapangika katangale kumene kokumalamu kuti apereke magali moto ajawo kwa anthu osiyana maka hire owners, apereka kwa munthu mmozi. Ndipo munthu mmoziyo akutati apereke magali moto 153. Kodi ndizoona kuti ilipo ka hire Malawi munomo imene ingachite produce magali moto 153? Mungoziwa kuti chimene chocho ndikatangale
katangale kutero kwa anthuwo apangana kuti ndi munthu amene wawina contract yo abe ndalama agawane andiso mwinaso alembaso addendum yonena kuti amene tinapereka mitengo imeja ndi yochepa chifukwa mafuta asowa ndiye tiyenjezere mwakuti cholinga ndalamazo agawane. Ndafuna ndikuwuzeni kuti kuno ku Malawi kulibeko chabwino paliponse pali katangale wena ndi amene malo monena kuti 153 cars akanaita na car hire owners kunena kuti 153 10 tikugawaniseni ukwena kumwera aime anthu ena pakati aime anthu ena kumpoto aime anthu ena ndikutemberana kekei koma iwo a commissioner akumene koko limodzi ndi a chief aku National Statistical Office iwo apanga diru ndi mzimayi wina waku Lilongwe basitu ndikumpasa contract ijayo andi mtengo waje ku odabwisa kwambiri odabwisa ndi mmene ziko lilili 153 cars munthu mmodzi kufuna kuti muonese kuti chani kuli katangale woopsa katangale ku Malawi kunoko siku za sintha ndi ziko lotembereredwa ndipo makaa haya owners ngakhale olwa muzomba momo sana pasidwe chifukwa munthu kuti umayamba wasesa nyumba mwako sana sese panja zatheka bwanji kuti makaa haya owners amenenso anapanga mgwirizanonso ndi ayeneso kuli mgwirizano okhazikika kuti anthu kukabwera kafukufuku kapena research ya mtundu ina iliyonse akuyenera kuti azitemerana zinthuzo pang'ono koma ngakhale mgwirizano wa 2 years uli in place koma apezeka kuti commissioner ndi a chief alerowa akumachita divert the agreement ndikumapereka zinthu mwachinyengo motero kuti 5 o'clock ya mawa anthu auzidwa kuti azipita ku field kufuna kuthawisa chilungamo yete anthu akudandaula simunachite resolve ma issues ndi makaa haya owners koma commissioner aku NSO komanso a chief aku NSO mwapanga zakatangale mufuna mube makobiri magwirizana ndi amene wawina contract ndikumana mizira anthu ena kuti mmene mumusi munasiye mu paper lakuti mukuziwa kuti aliyesa anakwanirisa the qualifications the requirements koma iniyo mukunama kodi tu Malawi muno zavuta kuboma kuchokera ku State House kukafika ku area sate kukafika kwa ministers kukafika ku makampani a boma kuphatikizapo ngati awa Eskom ku MRA ku agriculture paliponse ku mining kuli katangale khaika ena ndi awa aku immigration ati khaya kalumo kokuthwa kaya lero akulandira ndalama za boma kumalandira ndalama ndithu ndalama za boma papero galimoto ti koma azathu amene munaziwana ndi chakwera ndinu anthu odala kwambiri mmene anthu akuvutikira muno Malawi lero liwina chibasi azikangolandira ndalama ndithu kumakangolandira ndalama ndithu asakugwira ntchito koma uona anthu osauka ndi amene amamangidwa anthu osauka ndi amene amakhala pa chipinjo tapitani m'maprison mukaone anthu amene ali mmene mwambiri yondo osalakwa tapitani ku polisi mukaone anthu amene amangidwa ambiri yondo osalakwa alibe milandu ina iliyonse anthu angolandidwa olomalo amene anthu angolandidwa kutero ku Mulilongo mundiye muli phwando phwando la malo sindikudziwa kunena kuti kodi 2025 anthu awanati atuluke mboma akapezamo anthu china chilichonse akapezamo chani chifukwa anthu awande aonjeza kwambiri kabedwe kache so wina wake asamaononge nthawi yache kumanena kuti Boni Kalindo akuoneka kuti akudana ndi ujeni DPP chipani munomo Malawi muno ndi DPP ine si wa DPP achimwene ine si wa DPP ndipo muzifunse nokha kuti ineyo bwanji sinema supporta DPP ine nimangoyima pa chilungamo DPP yongati yalakwisa ndi maikoma UDF ngati yalakwisa ndi maibandula afodi ndi maiswa UTM ngakhale olomalemu chilima alipo ndi maibandulanso MCP ndiye jerejere chifukwa anthu amene wawa aonjeza kwambiri so musamaononge nthawi yanu ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti audio iyi inayenera ibwere mamawa koma yabwera lero madzulo ono pazifuka zonena kuti ku National Statistical Office kuzomba kukuchitika mchitidwe wa katangale ndipo tikupempheni niyo mabungwe amene mmayang'anira za katangale ngati Anti-Corruption Bureau komanso aumbuzimani tapitani kuzomba mukaone zakatangale zimene zikuchitika kumene koko munthu mmodzi zoona akatenge magalimoto 153 kwa 6 months is that fair
ndi mmene wayakira Malawi osanena kuti iwe inutengani 10 osatenga zimenezo bwanji. How are you going to empower Malawians? Andiso kwinako sikufunikanso magalimoto, kukufunika njinga za moto. Munayenera kuchita haya njinga za moto muzombamo. Anthuso nawo azidya nawo zinthu zinazi. Anthu afiti kwambiri. And in World Bank where you are, you must know that your money is being stolen through dubious means, because amene akuchita fund zimezi in the World Bank. This message should go to World Bank. World Bank should be in the know of what is happening in Zomba at NSO, because these people are thieves. They are stealing big time. And munatolera kaleso ndalama za anthu enawo, matolera ndalama inuyo. Achifi andani matolera ndalama za anthu amene mwapeza kuti finally simuna apaseso ma contract. Kuliza ziphuphu zambiri kumene koko. Malawi muno khala anthu azapuma liti kaya. So wina, don't waste your time. Komanso izi zatamia zitiyeni abale tikamuthandize nsikana amene chifukwa akulankhuliraso naye ya Malawi. Osakhala zoopsezana. Ngati ili yoopsezana, another warrant of arrest should come to me tomorrow, but I am ready to come and defend my country, because this is completely nonsense. Osamatitenga ife ngati zisiru iyayi. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Kuchokera Mwanjeza TIE Mabuka Box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.